Lakestion ki sa 24 690 policyholders ki zordi inn explik profil an term de ki kategori zot ete, pran depi housewife ale ziska upper middle class, ek an mem tan an term komie dimoun inn met ki kantite kas dan ki braket, ki som. Lakestion pou tou sa bann dimoun la, sa 24 690 policyholders la, se kot zot 19 miliar roupi ete? Zot inn donn zot kas a la BAI. Le ultimate beneficial owner de la BAI, se Dawood Rawat. Sa 24 690 dimoun Super Cash Back Gold la, al bizin dimann BAI ek misie Rawat, kot nou 19 miliar roupi ete. Si sa kas la finn investir deliberaman kont lintere bann policyholders, e zordi pa pe trouve sa kas la kot li ete, be lerla li vinn enn frod. Kan ou pou get striktir de la BAI, li koumans vinn enn lapatourit. Enn lapatourit, kouma ou kapav trouve lor lekran. Finalman, zordi, ena plis ki enn santenn de konpagni ki lie direkteman ou indirekteman a group BAI a Moris, me osi a Malt. Laba ena enn konpagni, Global Capital PLC, ki liste lor labours a Malt, avek tou enn lot striktir, kouma ou trouve, ki reprezant enn lot latwal zaregne. E ou trouv li lor kote drwat, a Bahamas. Sa se Malt, a Bahamas. Clad Investment, ki apartenir a Dawood Rawat. An Kroasi, Medanarud Nekretnine d.o.o., Croatia Property. Bann property ki ena aste an Kroasi. An Roumani, an Itali, Quadrant Italia SRL, entre autres, e ena ankor boukou plis ki sa. Gouvernman finn dir e mintenir ki BAI inn vinn enn gran Ponzi scheme. Tre sofistike, ki finn fer deliberaman kont lintere bann policyholders. Lastratezi finn bien kalkile e bien elabore pou atir dimoun e fer zot met zot kas, kas ki zot gagne avek zot lasiyer, zot lump sum, swadizan pou gagn boukou plis benefis, pou gagn boukou plis kas ki ninport ki lezot investisman similer dan Moris, bann la pa kapav match. Pou resi fer sa, ti bizin montre ou enn zimaz atrayan avek bann konpagni prestizie. Al aste lazans Mercedes, al aste Mammoth, Courts, al fer enn konpagni Ireco ki finn renov Lasanble, Parlman dan Moris, al fer lopital Apollo Clinic, konstrir Diplomat Gardens dan Floreal, aste sato dan Litali, sato baronial andeor Rom, e nou pou get tousala kot kas sorti dan enn ti moman. Sa, tou seki zot inn fer la, bizin ena klas sa, pou fer sa. Me nou poz nou lakestion swivan. Ar kisannla so kas inn fer tousala? Kisannla so kas sa? Tou sa bann policyholders ki yer ti zwenn dan Belle Rose, dan sal de fet, zot bizin kone kot zot kas inn ale. E zordi, kapav dir ou ki tou sa, seki ou pe trouve la, se kas policyholders. Nou poz nou lakestion swivan, kouma BAI ek misie Rawat ti pou retourn sa lamone la bann policyholders? Kouma ti pou retourn sa kas la? Depi tou sa letan, seki sa pe arive, pe ale, pe vini tou lane ki ena la. Klerman, a se stad, mo pou dir zot, e mo vinn an detay lor la, parski finn ena telman deba, si sa pa enn Ponzi scheme, be lerla mo poz zot lakestion, mwa. Tou sa bann dimoun ki'nn koze avan la, be ki ete enn Ponzi scheme? Mo'nn interviewe Bernard Madoff pandan enn semenn dan New York, dan kes Madoff. Sa enn ti pli gran Ponzi scheme dan lemond, sa. Zordi, ena tou kalite exper dan Moris ki pe konn Ponzi scheme. Dapre BAI so bann sif, nou get bann sif ofisiel pou lane finansier 2014. Li dir ou, li ena swadizan 33 miliar roupi daktif, setadir assets. Samem ki nou'nn koze la, sa bann assets ki'nn gonfle avek bann fair value partou, get oditer ki'nn vinn dir pou Iframac la. Li dir ou sa, 33 miliar mo ena. Right? Alor, so bann assets kouver. Me selman, tou sa bann assets ki li'nn dir ou la, dapre so prop sif, ek biznes ki li ena, ikonpri so Apollo, Iframac, Ireco, Courts, Diplomat Gardens, ek tou so bann biznes ki ena andeor Moris, an 2014, ou kone konbien kas li'nn generate? tou sa bann assets la, 451 milion roupi, ki reprezant 1 poursan. Me si ou pe gagn 1 poursan returns avek, ou pran kas dimoun, ou al met partou, e kan ou fini met sa partou dan ou bann prop konpagni, ou pe resi amenn an term kas 451 milion ki fer 1 poursan return. Me kouma ou pe pey dimoun la 7 poursan, 9 poursan, 10 poursan, 11 poursan? Ou pe dir li, rant, vinn kot mwa, mo pou donn twa ant 7 a 11 poursan lintere, me selman assets ki pe generate dapre ou sif, li 1 poursan lintere. Mo trouv weekend ti met 0.6 poursan. Mwa, mo dir 1 poursan. Me sa pa enn bonn tikim. BAI ti kone ki zour zot pa ti pou gagn ase nouvo policy holders pou bous trou, sa Ponzi scheme la ti pou eklat dan zot figir. Mo'nn dir taler la, dimoun ti pou perdi tou zot kas, parey kouma White Dot, parey kouma Je T'aime Marketing, parey kouma Soonkai. Ki diferans ena? Exakteman mem modus operandi. Ena dimoun pe mem poz zot lakestion, pe ekrir lor bann rezo sosio, eski nou pe gagn zafer ek enn Bernard Madoff morisien? Malgre ki BAI existe depi 1970, mo bizin dir li, li pa ti inisialman enn Ponzi scheme, sa nou tou dakor lor la. Depi 1970 a monte. Me zordi, BAI, li'nn vinn le plus grand Ponzi scheme de l'île Maurice. E se enn scam sofistike, d'envergure internationale, ki au vu et au su de bann dirizan sa group BAI la e osi de so ultimate beneficial owner, il n'y a pas à sortir de là.